Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marilah kita memanjatkan puji kesyukuran kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah menganugerahkan kepada kita semua berupa nikmat kesehatan. Salawat serta salam kita curahkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beserta keluarganya, para sahabat, tabi'ut tabi'ina lahum bi ihsani ila yaumiddin. Pelajar Iqra dan pembaca Al-Quran pemula yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, bahwa bimbingan tajwid ini adalah untuk Anda yang belum pernah mempelajari tentang ilmu tajwid agar kelak di hadapan Anda menjadi faham tajwid. Ini kali adalah pembelajaran yang ke-13, pembelajaran mengenai hamzah qata yang duduk di atas alif dan berbaris di hadapan. Kemudian hamzah qata yang duduk di atas wawu berbaris di hadapan, dan hamzah qata yang duduk di atas ya berbaris di hadapan. Untuk itu, sebelum melangkah menerokai mencari ayat-ayat di dalam Al-Quran Resam Usmani yang berkaitan dengan hamzah qata tersebut, sila terlebih dahulu sediakan Al-Quran Resam Usmani dan buku catatan untuk mencatat hal-hal yang dianggap perlu untuk dicatat. Baiklah, sekarang kita akan memulakan terlebih dahulu tentang hamzah qata yang duduk di atas alif dan berbaris di hadapan. Sila tengok surah Al-Baqarah ayat 24, muka surah yang keempat, baris yang ke-15 dari atas atau baris yang ke-1 dari bawah. Hamzah qata yang duduk di atas alif dan berbaris di hadapan. Hamzah qata berbaris di hadapan, ain baris bawah, dal bersabdu berbaris atas, dan huruf ta. Ayat tersebut berbunyi U'iddat lil kafirin. U'iddat lil kafirin. Memasuki contoh ayat yang kedua, sila tengok pada surah Al-Imran ayat 7, muka surah yang ke-50, baris ke-10 dari atas atau baris yang ke-6 dari bawah. Hamzah qata yang terletak di atas alif berbaris di hadapan. Wa ukharu. Hamzah qata berbaris di hadapan. Wa ukharu. Ayatnya berbunyi wa ukharu mutasyabihat. Wa ukharu mutasyabihat. Hamzah qata yang duduk di atas alif dan berbaris di hadapan. Memasuki contoh ayat yang ketiga, sila tengok surah An-Nisa ayat 23, muka surah 81, baris yang ke-7 dari atas atau baris yang ke-9 dari bawah. Hamzah qata yang terletak di atas alif dan berbaris di hadapan. Ummahatukum. Ummahatukum. Ayatnya berbunyi Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum. Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum. Memasuki contoh ayat yang keempat, sila tengok pada surah Al-A'raf ayat 2, muka surah 151,
baris kedua dari atas atau baris yang ke-14 dari bawah. Hamzah koto berbaris depan duduk di atas alif. Unzila. Hamzah koto yang duduk di atas alif dan berbaris di hadapan. Dibaca U. Unzila. Ayatnya adalah Kitabun unzila ilaik. Kitabun unzila ilaik. Itulah tadi mengenai hamzah koto yang duduk di atas alif dan berbaris di hadapan. Sekarang kita memasuki mengenai hamzah koto yang duduk di atas wawu dan baris di hadapan. Sila tengok surah Al-Baqarah ayat 85, muka surah 13, baris yang ketiga dari atas atau baris yang ke-13 dari bawah. Di sana ada ayat yang berbunyi haulai. Hamzah koto duduk di atas wawu dan baris di hadapan. Haulai. Ayatnya berbunyi summa antum haulai taqtulun. Summa antum haulai taqtulun. Memasuki contoh yang ke-6, sila tengok surah Al-Imran ayat 15, muka surah 51, baris yang ke-13 dari atas atau baris yang ketiga dari bawah. Hamzah koto yang duduk di atas wawu dan berbaris di hadapan. A'unabbi'ukum. Hamzah koto yang duduk di atas wawu dan berbaris di hadapan. U. A'unabbi'ukum. Ayatnya adalah A'unabbi'ukum bi khairim min dzalikum. A'unabbi'ukum bi khairim min dzalikum. Memasuki contoh yang ke-7, sila tengok pada surah An-Nisa ayat 11, muka surah 78, baris yang ke-14 dari atas atau baris yang kedua dari bawah. Hamzah koto yang duduk di atas wawu dan berbaris di hadapan. Aba'ukum. Aba'ukum wa abna'ukum. Aba'ukum wa abna'ukum. Hamzah koto yang duduk di atas wawu dan berbaris di hadapan. Memasuki contoh ayat yang ke-8, sila tengok surah Al-A'raf ayat 49, muka surah 157, baris yang ke-10 dari atas atau baris yang ke-6 dari bawah. Ahaulai. Hamzah koto yang duduk di atas wawu dan berbaris di hadapan. Ahaulai. Ayatnya adalah Ahaulailladzina. Ahaulailladzina.
Demikianlah itu tadi pembahasan mengenai hambiah koto yang duduk di atas wawu dan berbaris di hadapan. Sekarang kita memasuki hambiah koto yang duduk di atas ya dan berbaris di hadapan. Sila tengok surah Al-Baqarah ayat 15, muka surah yang ketiga, baris yang ke-13 dari atas atau baris yang ketiga dari bawah. Di sana ada ayat yastahzi'u. Hambiah koto duduk di atas ya dan berbaris di hadapan. Ayatnya adalah Allahu yastahzi'u bihim. Allahu yastahzi'u bihim. Hambiah koto yang duduk di atas ya dan berbaris di hadapan. Memasuki contoh ayat yang ke-10, sila tengok pada surah Ali Imran ayat 49, muka surah 56, baris yang ke-7 dari atas atau baris yang ke-9 dari bawah. Wa ubri'ul. Hambiah koto duduk di atas ya dan berbaris di hadapan. Wa ubri'u. Ayatnya adalah wa ubri'ul akmaha wal abros. Wa ubri'ul akmaha wal abros. Demikianlah itu tadi pembelajaran mengenai hambiah koto yang duduk di atas wawu berbaris di hadapan, hambiah koto yang duduk di atas alif berbaris di hadapan, hambiah koto yang duduk di atas ya berbaris di hadapan. Kongsikanlah pembelajaran tajwid ini kepada rekan-rekan Anda sebagai amal jariah Anda kepada mereka. Dan ikuti terus pembelajaran tajwid di siri yang berikutnya. Dan jangan lupa subscribe, like, and share. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.